nonya bachayete nabaganyete ganyito y'omugonjoka bakurire mono baebereri nababere baramwegene toria bagosira wenia bagokwa Yesu munyamabera batorie manene tatsia sai twachira asore chinga kichiga tukwerenere ng'ambi yamana sobolindi bwa obuya korutwa kaumerenete gwatwerenere naenda ase chinga kichigara tugerere ing'ana riao togosaba obolindi bwa obuya oborai bwa obuya gwetera ase omoika ogo omochenu egere tonyare kwegera na koigwa aywo togosoma korwa ase ring'ana riao nakwo ogosaba gwaito nse ya amabera a kristo omotori oito chinga kichiga gochaka tore amafundisho aito otokare amaorokererigwa akianda noyo tokobwaterana nere noyo ominto orasirire ase nini lakini kwairanire Nairanire. akoroku jeni tiga abakwani Gwakire buya abana ba Nyasaye mwariganirwe ase obotuki bwa ering'ana moseseniwe. embia mono na incheros ngobasabira obotegereri obuya naende tobwaterana ase oboamo twaikire ase elesoni ya kianda ekare gokwanera okwamererania kwa Yerusalemu okwamererania okongoroki oko oyo okare kwamererania ning'o bakwamererania na ng'o ne amariko agototang'ana iga akorwa ase mariko 11 ekebungu kia 25 tiga nko mwarimu atosomere Na inwe ekero mogotenena na gosaba onye more nering'ana ase omonto mwabere erinde na iso ino ore igoro ababere na inwe amamocha ino. nabo igo na ring'ana rimwe amorigari gotora kera togosaba tobwate ring'ana na abaminto twabere nari nainto torabere omoriki akare gotoinyoria amang'ana tokare gosoma ng'a egetabu eki kia mariko ngokwanera kere okwamererani kogotoka ase ebibilia agati ya Yesu amana abarai abalimu bamachiko abanto aba ba edini abalimu aba ebwata abasadukayo ebwata abagaka baria abanene igebwata abafarisayo bonsi abanto aba twamanyete ng'a igo basomete naende bamanyete ring'ana nabo bakabwata okwamererani na Yesu naende batakari komoitaba naende togotebiwa bono ng'a echuma eye iga buna togosoma igo tokari korigereria okwamererania kwa omoerio kiagera ege twarorire Yesu buna agosoa Yerusalemu igo bono ng'ang'a are gochia kobambwa naende togotebiwa ng'a okwamererani ngokare ororo chintunda ibere twatebiwa tokare koinyoriwa ng'a Yesu gakare gocha okare kogamba amang'ana ya ogotoreka naende goetera ase okorandia okwo kwaye amaete ere akare gokora amaya egera baria bakomotegerera bamoigwe tari gocha tu na korandia ata nonye okorandia okwo nakwo kwarenge okonene ama na ogokwa ase eng'encho ya ebibe biaito lakini ere akare gocha okare gokora amaya okonyora abarwaire nkobwania are okare konyora abanto bakare gokora ebikone nonye na ekarume ngobaseria akare ngobaseria akare bono ekero agokora amang'ana aya amaya omaete abafarisayo barabwo na abarai aba ba edini nabo tokare gotebiwa ng'a abarai bebisasimero igo abarai bebisasimero barabwo bakare gocha ase eng'encho ya okwamererani ng'a bamonyora ase akare gokora mamincha ya erichiko buna Musa abatebetie ng'a ere oywo bono bamobwatera ororo bamoitera ororo lakini twarorire ng'a Yesu iga akare gocha egere banyore obogima bwa kare na kare ng'a naende ekero abarai aba bebisasimero ekero bakare gocha nonye bakoreta okwamererania oko baganeti bamobue yaani mbana komobua ng'a barabwo ekero bagocha mbari gocha barore Yesu oria omotori igo bakare gocha buna barabwo abarai ba edini mbara bamanyete Yesu buna carpenter omobachi Omobachi bwa echibao. nabo bare goteba naende omonto omotaka lakini Yesu na omotaka etachiri nere buna Yesu omotongi bono ekero barabwo bagocha na okwamererania oko igo bakare korigereria omwana o Yusufu mbari korigereria ing'o oria o Nyasaye
njene kinaroche timeti nkwaroche kenda busa introduction. Introduction yegento naroche abwo ase oyo ominto okwanire korwa ng'a egetabu ekia mariko ngokwanera kere, lakini egento naroche iga abwo bakare kwamerani okwamerani bakare kwamerani nkori naki Yesu ekera akorandia barabwo bakomotega tari ng'a bakomoa ribaga ng'a arandi buna monto onde bwensi akorandi gose buna Yesu are nkorandia arandi baigwa amang'ana aria barabwo mbatagete komanya ekene lakini batagete komotega bamanye naki inki bamobwaterani buna omwarimu atebire buna bono iga iga ase bare Yesu agotebia Mariko 2 Yesu agotebia omonto oria orenge rigata ng'aki omwana one ebibe biao biabeirwe iga bakobori ng'a oyo nkoramare naki agokwana iga yaani bakomorusia amagoso mbatageti komanya ng'oyo ning'o barenge ororo lakini bagokoiria amaiso naende okonyora gochinse akabwania omonto orenge ororo orenge rigata ase ekanisa ime batagete komotega rituko ria esabato ng'aki agokora barabwo mbabwate birenge erio biokomanya ng'a oyo ning'o ochire kiagera ochire buna omotoria ebirenge erio biabo nigo biabungire bono ngochi korigereria tore gochinsa abwo naende tokonyora ase ande bagokwana ng'aki amang'ana yaani amang'ana babwate niga arenge amange ase ebirenge erio biabo ime batagete kobwaterani Yesu erinde bamoite. Nabo igo lakini mbaigete komoita Yesu nomobungu bono tokari korigereria Mariko 11 ekebungu egetang'ani goika 11 tokari korigereria ogosoa kwa obobui buna Yesu akare gosoa omochio Yerusalemu omwarimu somango Mariko 11 somange ekebungu egetang'ani oike nonya mbitatu kiagera naroche ng'a biarenge chistori ibere bono 11 ochakera ekemo gegoteba iga ekero bachi goika ang'e na Yerusalemu bagaika Bethphage na Bethania na egetunu kia Emesaituni Yesu agatoma babere aborokigwa baye gia kabere akabatebi genda ase ekenyoro keria mokoorokera eri mokosoa aroro namonyore emori etigere esibire etana korinwa na monto moyendetere isato na omonto kara ababorie naki omonto kara ababorie naki okay isato eyo omonto kara ababori naki mogokora iga momotebie omonene nayeganetie na bwango nayeiranie naende inye bakagenda bakarora emori yetigere esibire geita isiko ase enchera enene bakayesibora soma isano ibere sano ibere bakarentera Yesu emori eria yetigere bakara chianga igoro ase ero na Yesu akayerina kianda kianda abanto batang'aine na bari bare komotunyana bagaka eriogi bakobora osana nasesenirie oyo gocha ase erieta ria omonene 10 mbosesenirie oboruoti bogocha oboruoti bwa sokoro yaito Daudi osana ayore igoro. Amina. Abantu twarorire aiga Yesu ngosoa Yerusalemu twarorire buna gochakia safari buna akagenda Yerusalemu ngoikare enchera okari gotebia aborokigwa baye ng'a nkintagete mokore ngobatebia kare ng'a mokogenda mogoika ase getega nkonyora more emori yetigere ng'a mokoyenyora ororo etana korinwa na monto etagete moyerete tari yaye neyo omonto gesibiro naende akare kobatebia ase esibire naende bakogenda bakobatebia ng'a omonto kare ababori mokomotebia omonene nayeganeti na barabwo buna bakogenda naende bakonyora emori eye amaene buna abatebi bakayebugoria ndiri bakoyesibora ante bakababoria ninki ege mogokora bono moroche iga onyende era bare korokwa abaibi batandi kugochiari lakini bono naende Yesu nabwate okobua ng'ekero bakoyesibora abantu bakobaboria ng'a imokoyeira ng'a omonene nayeganeti abantu bari bagaita baigo ng'a omonene nayeganeti kubori ng'a omonene kioyo mbachieti kuboria abantu bari bakaire emori eri yetigere naende buna bakogenda egento ekenene kiangogetie nekero togosoma Zakaria kianda na 10 tware koyesoma
torora amang'ana aya ara ase ekebungu gia kianda na 10. Zakaria kianda. Zakaria kianda. Ni ekebungu gia kianda ama na 10. Inwe abantu ba Sayoni goka mono na inwe abantu ba Yerusalemu ake eriogi ry'omochengo rora omoruoti oino nkobachera ere nomonyene oboronge na omobui nigare omokanyeku orinete etigere orinete emori etigere akamori agatigere 10 naseseniri ninsirie chigari chiesegi korwa ase abantu ba Efraimu na ase chifarasi chiesegi korwa Yerusalemu ninsirie namata esegi omoruoti oyo nararie abantu bebisaku omorembe obogambi bwaye nabo bwe korwa enyancha eyemo goika eyende na korwa ase oroche rwa Euphrates goika ase chinsinyo chiense nabo igo twarorire amang'ana aya twarorire nara aya torocha abantu ba Yerusalemu bakare gokora ng'a Yesu ekara akarigereretie goika Yerusalemu ng'a abantu ngocha bakare ng'obarangereti bachire boka kiagera konya mbangete Yesu ng'a tariki tari moruoti igo bamorochi buna omobachi lakini naende anene toise korigereria abantu obo banchete Yesu aba babwata amang'ana ng'a Yesu nombobachi na abateneneri bebisasimero nabo igo ng'a bono ekero agoika ororo igo bakare gokora buna obobani bwarwetu Zakaria gakare korwa obobani omoriki are goteba ng'a emiaka chimia 5 ng'eke Yesu ataraiborwa 500 ama 5,500 ng'a emiaka chimia 5 Yesu ataraiborwa ng'ekero akare koiborwa naende oikire emiaka 30 bono ogoenda akare Yerusalemu amang'ana aya abanetu na Zakaria nara akare gokorekana ng'a naende abanto aba ngoite aba bakare ng'a Yesu ninki nomoruoti naende bakare gokora buna Zakaria abanete ng'a omoruoti oyo ogocha agocha karinete etigere emori yebunda yetigere yetigere emanu yaye etana korino naende bono kworoki ng'a omonto ono omorai igo bakare gotera buna Yesu buna Zakaria atebete ng'a oyo nere omorai ochire ng'a oboruoti bwaye bwaikeranire inga makoiraniwa maega kero tokorigereria iga toise gosoma Mariko 2 Mariko eyemo atingi Mariko eyemo ntwasomete igoro yo oboruoti ng'a oboruoti bwaye bwakorire ki Mariko eyemo tigango torarigie Yesu omonyene nabo arandeti igo Mariko eyemo tosoma Mariko eyemo Yesu okobatiswa tigani asa akobatiswa ekare goteba samango 11 na eriogi rikarugoro rigoteba aye naye omwana ono omwanchwa ngokiri naye soma 15 okay 15 akabora engaki yaikiranire na oboruoti bwa Nyasaye bwaikire ang'e onchoka na mwegene enchiri igo bono mbara twarire oyu Yesu okorandi nero okaragata ng'a oboruoti bwakorire ki bwaikiranire bono abanto aba Yerusalemu ngotera bakari kiagere kara kwanete gamba moitabeti lakini bono iga twarorire ng'a ngomoita aba bakari kwara chianga chiabonjera bakari kobisie etigere Yesu akorina agacha buna omoruoti naende tware konyoriwa ng'a Yesu ekara agocha igo ng'a naende tosoma abaruoti entang'ani eyemo 32 goika 43 ngorora tori buna Solomoni nare achiete Yerusalemu buna omoruoti aria ekara agochi gosabirwa aba omoruoti nere nabo arinete etigerego ng'a Yesu ekara agocha nere akare gocha Solomoni noyo ng'oyo Daudi ng'a nere ekara agocha nere agocha buna Sulemani achiete orinete etigere korwa ase enyomba ya Daudi nere nabo akare gocha ng'a abaruoti kare nabo bakarinire igo chitigere
ng'a bono egento tokare korigereri tokare gotebiwa yeso na omoruoti naende ekero agocha abanto aba Yerusalemu ngokoreki bari ngomoitabera bakare buna omoruoti obo ochire buna yeso omonyene aigete korandia abwo ase egitabu kia Mariko buna twasoma omwarimu mentana. Egento namente iga abwo nkeri naki twanyorire Yeso osoire Yerusalemu buna omoruoti, lakini omanyete abanto aba ekero tware ngosoma ntwanyorete abanto aba iga gose abaoroki aba amariko gose abasasima Abarai b'ebisasimero. mbabwate yani mbamanyete naki Yeso agosoa aria barabwo ebirengeri biabo mbiarenga ang'e kabisa. Okoirana kwaye kore yani iga asoete lakini bari barabwo nigo bari kona korigereri ningi osoire buna omoruoti niga agocha kogamba buna omoruoti naende tokonyora ng'a ekero nare korigereri gochia nanyorete ng'a ekero Yeso akorina akabunda karia akatigerekaria niga akorina gwekeia pi erinde muna arenge gwekeia acha gotoria mwanyabanto korwa ase ense eye ebibe niga asoete ari buna omoruoti akorina akabunda karia nigo kare kworokia ogwekei mono onye ekero onye ndiri asoete arenge omoruoti bwa ense eye kanga nigo kwakora chibarasi abanto lakini agasoa buna omoruoti ase ogwekeia enchera eye eketi nogocha gotori mwanyabanto acha gotori nonya na abaruoti acha gotori nonya na abarai aba ebisasimero bataramanya ng'a nki bagokora. Igo tokonyora ng'a iga asoete Yerusalemu muna omoruoti ogocha gotori mwanyabanto osirete ase ebibe. Nabo igo naende egento kende tware korora abwo mate Yeso ekero arenge gokora ebikone biaye korwa iga ekero are kobweni onde tayare gotebi ng'a genda orari iga arenge kobatebia ng'a ira nabwo naende tobase gokwana kira omonto tobase gokwana lakini igo mate twarorire ng'a chisiri echi chiasirire amang'ana ya okobiserera aerire bono gakare gotebiwa ase kiagera ero ochire buna ki buna omoruoti omote oragereiri amana na ekaru echeniri ninki kwarocha abwo omwarimu. Omote oragereirie amo na ekaru echenire nkonyora tori bono Yeso osoire Yerusalemu ekero togosoma ase Mariko 11 ebibunga ebi 12 ntosome bikeiga 26 11 rituko riare kobwati rituko riare kobwati bakarwa Betania Yeso akaigwa enchara akarora korware omoko ore n'amato akagenda arore gose amako nareo agachiko ikaroro tarora gento otatiga amato ekiagera tikiarenge ekero kiamako. Yeso agatebia omoko oria korubono monto tari matunda ao nonya ndinde aboroki kubaye bakaigwa aya bono iga nkonyora tori naki Yeso ekero arenge goeta akarora omoko ore n'amato amaya agataga enchara akaigwa enchara. Yeso niga arenge mwanyabanto pi naende 100 mwanyabanto na 100 Nyasaye nere nabo are koigwa enchara buna monto onde bwensi ekero aigwa enchara akagenda ang'e arore gose omoto oyo nobwate ki nobwate amatunda anyare koria korende tarora itunda ekero ataroche ritunda akaragereria omoko oria okoma ekero bwoma nkonyora tori gocha nse naki noe ngotebiwa tori ase abarawi nkonyora tori ng'a noe ekero omonto kware goeta ririkare Yeso ekero aigwete enchara nabo okoigwa goeta kwabunga noe na ebigara bia engano gwatabore bia omonto ririkare yarenge ng'a bono eke neki omonto rero genda omogondo bwa omonto otabore noe na ekegara kia obori noe nogoeta gwoka lakini ririkare Nyasaye naeta abare ekero togosoma ase abarabu kianda na 19 na kianda 19 na ekebungo kiaye kia kianda iga egoteba naki timogesa baka chingito gose mochore ebitigari lakini batigari buna bakogesa iga batigari chingito konyora twarenge ng'a abamenyi mbarengo na ababuraka mbarengo nabo iga ekero bare kogenda ase emegondo ebi nabio ebinto bare gokora ki bare kochora na bare bagenda gwekonyera
Emarike 11 agochakera 15 nere kari gokwanera buna Yesu akari goika ekaru na gochena igatanga bagaika Yerusalemu. Yesu agasoa ase ekaru ime agachaka goseria abantu abaringe koonia na kugora aroro akaonchora na chimesa chiabare kuonchoreria chibesa na ebirogo biabare koonia amaruma tatiga monto obogorie gento ase tatiga monto abogorie gento ase egati yekalu akorokereria okobatebia ine terikiringa enyomba yane nerokwe enyomba yogosaba ase ebisaku bionsi korende ino mwanya korire koba libwago liabauri. Twaigure buna Yesu asoire ekarume koyechenare nkonyora abantu aba bakoniga iga isiko mbachareti lakini Yesu akabatebi enyumba ya tata neyo ogosaba lakini tari eyo ase okoneri agaturungania ebinto biri gochiaria akabaseri korwari tatigeti monto ndaimoki gento kende tatiga abaruseti ororo akabaseri korwa ororo bono ekero togokonyora ng'a osoire aria ochenire ekaru abaoroki Yesu nkoiranare ase emambi yarenge kobwatia bakoirana gochia ase Mariko igochakera 2026 aboroki baye ngoichana barekero bakonyora omokori bwomire ochenire ekaru kegera twatebi ng'a omote oragereri amo na gochena ekaru na ekaru echenire Yesu nkoiranare bono rituko rikobwatia aboroki bari ngokomi bare naki omote oyo naki bwomete naende okoma pi paka emeri yaye yomire bono naende ngoikere aboroki baye bakomobori igoro bagaichanigwa igoro ya egekoru ekeiga naki omote oyo bwoma nkonyora tore naki ekero aboroki baye bakomobori Yesu nkobatebia are naki igoro yogosaba nkobaragera are gochi igoro yogosaba kobaragera ari gochi igoro yogosaba eri Yesu akarigereria igoro agasaba na okwaberwa ekero agokwanera egiakoregete ninki eng'encho yamang'ana aya iga ngokwanera are igoro yogosaba ekero aboroki babo bagoichanigwa igoro ya omote oyo bwomete etokonyora naki omote oyo iga nintwe muna bono mwanya banto igare bwomete tabwati moika ime yaye bono atokonyona na abaraya bebisasimero mbabwate ing'ana ime yabo etokonyora ng'a ekero batabwate ing'ana ibo naki kiagerete bagacha kooneri nonye na ekanisa ime ekero bakooneri ekanisa ime Yesu nkobakania are ngochare eria kabere baroki baye banyora omote ori bwomire omote oyo iga nigo ore kworoki ng'aki ekero otabwati gose omoika ime yao nigo okonyora bwomete buna omote oria na Yesu ogochena ekaru eye iga achenete nkorokiere omoeri bwa erituko ekero arainane ng'ai aranyora abande gose bare nabo igo naende egento inche naroche abo bono gokorera nkeringe ekero akare kobasomera buna bono abwo twanyora akare kobatainia enyomba yane egere yogosasimera ase ebisaku bionsi abayahudi ama nabari abanto bebisaku lakini bono abarai bebisasimiro barabwo igo bakare korora ng'oku nokorama bono igo bakare kobanga nchera ki bakonyora banyare komoitera ng'a ribaga riogosaba ogotoreka barabwo bakare komoitera naende gochibosia kobanga buna bakomoita gochibosia iga nkorora tore ng'aine abanto aba abarai bebisasimiro mbonsi batamwanchete Kristo kiagera mbarora abande bamoigwete naende bamoitabete nkorora tore ng'a rituko rinde tokare korigereria ning'o otebete ng'a nokore poigo hani ngoborigwa Yesu ngoborigwa kara amaswali tokare gosoma Mariko 11:22 mpaka 33 27 mpaka 33 bagaika Yerusalemu naende ekero Yesu are gotara ekaru ime abakwani abanene na aboroki ba Mariko na abagaka bakamochiera 28 bakamoboria nase okobua gwaki ogokora aya Yesu akabatebia 29 inche
nimbabori ring'ana erimo na inwe mong'iraneri erio nimbatebie ase okobwaki ngokora aya tati ebatiso ya Yohana nigo yarwete igoro gose mwanyabanto gose ase mwanyabanto ning'iraneri tati wani bakatebania barabwo ase barabwo bakabora toise gotebani igoro yarwete niga aratoborie ninkirende motamwegenereti tati tu toise goteba nase mwanyabanto yarwete bakairoka abantu aba ekiagera abantu bonsi mbaroche ng'a Yohana nomobani bwekene tati tiri ase aywo bakairaneri Yeso titomanyeti na Yeso akabatebi nonya ninche tinkobatebia inwe ase okobwaki ngokora aya. Omaete twararire Yeso omaete abantu aba barenge gochiesa na Yeso batarochinga oyo Nyasaye ogosoma chingoro kiagera tosome saburi nabo togotebibugo ng'a Yesu Nyasaye gagosoma chingoro chia mwanyabanto igakorigia orora chingoro chia mwanyabanto ng'a kichire ng'a twarorera iga nanda abaraya babyebisasimera abakuani abagaka abafarisayo abo bono bonsi ngoenda bakarase Yesu bakamobori ng'a yarusete chinguru agokorera aya nararia yakorire ogocha na ekaro goseria abantu kurwa ase ekaro bakare gokora okoni naende toirana maega torigereria tokarota ng'okoni okia ebinto ase ekaro okwareta tuna Kayafasi otari Moyahudi Kayafasi ore egavana okare kogamba ororo oretire ogosasima gwechi Nyasaye nakwo akare koreta ekanisa ime naende bono gakare kobatebi igakare kobanchera baoni naende obakoni bakaritukuria esabato ekarume ntochanete ekaru ya Nyasaye ntoyesigete ntoyesigeti mang'ana tokoro tari maya lakini nende twatebiwu ng'a Yesu ekaranyora abantu aba igakare koirana maego okoinyora amang'ana abanetu na Yeremia isana ibere kebungo 11 ng'e enyomba yane nebe yegosasimera ase ebisaku bionsi bona aboroki abakuani aba na abanene bebisasimero igo bakare komobori chinguru chine chiang'o gotumia omanyete bakabona mbara amanyang'o oyo Nyasaye naki bakare komobori Yesu origereire nere igarochare kiagera Nyasaye gamaete omoeri korwa omochakano igarochare nere okobabori bono akare kobabwata okobabori ine ebatiso ya Yohana ase ng'o yarwete igoro gose ase mwanyabanto omanyete na barabu banto aba nabo bare komoboria amaswali mbarenge banto bariri barenge abantu abang'aini na amang'ana ayonsi mbayamaete kera akobabori na barabu bakare bono bakoirana ensemo bachi kogambani ng'a togoteba yarwete igoro ngotoboria are kirende motamwegenerete togoteba ng'ana ase mwanyabanto abantu aboroche baichire aiga ngotoita bare kiagera aba bamwegenete naende bamanyete ng'a nomobani bakairana bakang'ainereri bakamatenga ntitomanyeti naende Yesu nababaroche na bakogamba naende ebirengereri biabo nababiroche gabasomete bono erategererete ng'a ntitomanyeti nero akabateba bono nainche tindikobateba nyamong'a richibueri anga nainche naba lakini bono ase eng'encho motang'a nainche tindikoba bakanyora ng'a egesibo keria batete kobeka Yesu mbarabu basibirwe mbarabu amachibu aborire naende mbarabu basoire ase egesibo ekio nki kwaroche kende gochiga abwo kiagera ntoroche ngotebiwa tokare omorabaro onde gochia omorabaro oyo onde ase mariko 12 ekebungo ekamobaka 12 ntokobisoma bionsi lakini rende nkonyora ore ngokwanerere igoro ya omobayeno bwomogondo bwa emesabibu nkonyora tore nkorwara omobayeno ogoteba igoro ya emesabibu eyio ase omogondo omonyene aremete buya akabosa buya akayogitera buya akayobeka akarima mpaka ase engoro noe nase emesabibu eri ekomiteru akabeka abakori emeremo ororo ekero ayoroseiri obeire buya naende tokonyora ng'a amang'ana aywo Yesu akoyakwanera
akoyakwanera are kera tokoyanyora noe Isaya 5 ngokwanera are igoro y'omobayeni oyo muna Nyasaye nere akwanirete abana ba Israeli igoro y'omogondo obu nore korosiwa okabekwa buya baka abarendi bari bakabekwa bari bare koyarosari bakabekwa ororo lakini rende ngoikere engaki bono omonyene oyo rende agotoma abakori emeremo mogondo arore ng'a emesabibu eria yarusiwe ng'aki ere aenda agatoma omotang'ani agatoma oyo kabere bamuaka bamoita abande bakaumiswa oibwa omoeri ebamoitete na bono omonto oyo akarora ng'a tiga atoma omwana oye ande gose mbakoreki gose mbamosike lakini mbachieti komosika rende bakoreki nere bagateba ning'a toisa komoita oyo bono omogondo oyo okorireki otigaire obeire omwando oito bakamoita agakwa lakini bono Yesu are omoriki bw'eresenia korotise lakini yare koba naye nkikware gokora Yesu n'obwanchani obwanchani igakworokia Yesu nigakworokia obwanchani gochia ase abanto baye niki atagete abanto abaiga bamanye ekero akoreta omobayeni oiga bw'emesabibu ndochi omwarimu nabo igo embuya mono twakorire rituko eri Yesu ekero akare gotebia abaraya b'ebisasimero iga akare koba ogokurira oku naintwe tokoegwa bono iga gokurira tokoegwa bono iga ng'a ntoranyoru chingaki tobwate na echinge lakini noe na echi chinge nabo togonchoreri emeremo y'ense eye na eng'eria ya igoro emeremo y'ense emeremo eye neriria ya omwarimu Mariko 12 18 mpaka 22 timanyeti nkikwara ochoro esa amarito emeremo y'ense eye na eng'eria ya igoro etokorigereria gwase Mariko 12 13 mpaka 27 ngototebia arenge riboria igoro yokorwa ebango ng'a ababarai b'ebisasimero n'aboroki b'amariko n'abanto abo mbaenderete kona kobwati Yesu kona komoboria amaborio bono nkocha bare naende komoboria iga gose nere buya korwa ebango nere buya korwa ebango bono manyete engaki eria mbare korwa ebango na gotarwa ebango ase egabana ne egento kiarenge eke bagatoma asare abande abafarisai na abaherodiani erinde bamotege ase amang'ana bagachia goika bakamotebia omworokia twamanyire ng'aya nigore omonto bw'ekeene gose tori koyera monto naki torengerereti obonene bwa naki torengerereti obonene bwa abanto korende ase ekeene nigo okworokereria enchera ya Nyasaye ine mboronge koa Kaisari ebango gose taibo komobori bare ng'a mboronge koa Kaisari ebango naende tari ng'a mbamanyete naki koa Kaisari ebango mboronge ekiagera nabo yarenge richiko nabo riarenge igo lakini ngocha bare ase okomoteba Yesu akabatebia ntange ebesa eyio akabaorokia omotu oria akabaorokia ekeninki bakarora n'amariko aya nayang'o naya Kaisari ebia Kaisari moeng'o moe Kaisari nebia Nyasaye momoe Nyasaye na nkonyora tori gochinse bono ekero togotirimboka gochinse nkonyora tore naende 27 somongo 27 gochakera 26 na 27 26 na 27 ngotebe kare eyu 12:26 ebateba nasa amang'ana abakure buna bakobokiwa timwana gosoma ase ebuku ya Musa ase ring'ana rie egetutu buna Nyasaye negetutu buna Nyasaye amotebetie akabora inche ninche Nyasaye o Ibrahimu na Nyasaye o Isaka na Nyasaye o Yakobo ere tari Nyasaye bwabakure korende bwabari moyo asayo nigo mogosira mono ngoika bare naende nkomobori bare ribori igoro yokobokiwa nkomotega bare ribori igoro yokobokiwa somange 17
18 18 19 na abasadukayi bakamuchiera balia bakubura ng'a okubukiwa tikoli bakamuboria omworokia musa naturikerete ng'a mumura omwabo omonto karakwe atigo omokungu oye onye tari n'omwana omomura omwabo atwara omokungu oria atenenerie mumura omwabo egesaku. Nkomotega bare ase okomobori mpaka enderete kona komobori amaswali bono ngoikera bare ase bakomobori naki bamoboriri igoro yebango obairaneiri ebia Kaisari moye Kaisari bia Nyasaye kae Nyasaye baikire naende ase bakomobori igoro ya makweri nkobobori bare okoboki butikori muna barabu rende buna bare gosoma amariko abo korumaega naende baikire ase bakobona Yesu Musa natorikerete ng'a igoro yenyuomo ng'a momura omwabo omonto abana baisaomo aisa gokwa oyomo oyo abo bonsi na atwa natebeti ng'a atenenere egesaku eke omwana okoiborwa ase enyomba eria nabana bomonto oria nonye momura omwabo okorire ki omoteneneire na bakamobori baraku bonsi mpaka goika batano babere baraku bonsi mpaka goika batano babere bono ekero okoboki gukorache aba bonsi naki barachi kumera naga igo baraboi bwomosubati oyo oyomo abamomura kibono barabe mokungu yo mokang'arabe unyomiru nabo murasaba bono Yesu ngobairaneria gakare iga mwana gosoma agasi twasomire twende mwana gosoma amariko amusa nagoteba ekero Yesu akabatebia ekero barabokigu bonsi baragenda igoro gose enyarikane ng'a basoire igoro bari bonsi nigo barakore ki igo baraba maraika nyomote kari igoro gose bono mwarimu nabo igo bono nyomote kaiyo bono Yesu obabuire bonsi ekiagera nigo bari kona komobwati kerengaki keretageka n'amaswali abo lakini tokonyora ng'a Yesu obabuire Yesu gare kobabuga kerengaki okobokigwa nkorororo lakini ekero barabokigwa abateke ekero barabokigwa araende nigo barabe buna maraika konywa matiko iyo naende twararira abanto abakomoboria amaswali aya n'abasadukayo abo bategenete ng'okobokigwa nkorororo lakini egento nanchire nenchera Yesu akare kobairaneria buna togosoma Matayo enye Saitani ekero akomotema aria ase eroro nki Yesu akomotebi nerikire naiga gakare koirorera abafarisayo aba n'abasadukayo iga akobauri ng'a mwana gosoma ng'a igo akobate ng'a nerikire ekero erikire mogosoma inwe ng'aki mokoigwa okobokigwa nkorororo omokungu n'omosacha gose omokobokigwa n'abana ba Nyasaye mogoika igoro konywoma gotaiyo okonywoma oku nokonyoma roku nense eye okonyoma oku nense eye kore igoro tikoiyo kiagera Yesu ari korigeria ase nkoro imaga batebi mogosira mono ng'a mogendete gosira mono nabo igo ngorigeria tori richiko rinene ase amachiko onsi richiko rinene kobua onsi twarerire ngocha bare naende yaani bantu aba mbana koburu maswali bakomobori igo bakare gotema Nyasaye oyo omanya n'amachiko Nyasaye oyo batomerete amachiko abarae gochia asare lakini naende ribaga riokobara gochia asare igo bakare gosira mono kero togosoma Mariko 12 28 to 34 iyo nenge nabo togosoma oyo ase aboroki ba Mariko agacha akabaigwa bakwamererani nere akamanya ng'a obairaneiri buya akamoboria ase amachiko onsi ndiriri ritang'ani 29 Yesu akamoiraneria erio ritang'ani narieri igwa Abaisiraeli omonene oito Nyasaye nere omonene oyomo 30 naye mwanche omonene oo nenkoro yao yonsi n'omoyo obwensi n'obong'aini bwao bwensi n'echinguru chiao chionsi 31 n'ogwakabere nakwoko mwanche omogisangio obuna bwanchete amachiko ande tari amanene kobwaya omworoki oria bwa Mariko agatebi Yesu ekeene omworoki gwatebire buya ng'a Nyasaye noyomo na onde tari otatiga ere
na kumwanja nenkoro yao yonsi na okomanya wensi ne chinguru chionsi na ogwanja omogisangio obuna bweanchete nkogwenerete kobua omogisangio bwebing'wanso nkobwenerete kobua omosango bwebing'wanso byogosambwa na ebing'wanso binde Yesu agacha akarora ing'ani igo airaneirie ase obong'aini akamotebia aya tori are korwa ase oboruoti bwa Nyasaye korwa erio omonto onde korwa erio monto onde tanyara koboria ing'ana rinde naende twarigereria twarorire ng'a bona Yesu akare kobairaneri abariki aba abaraya b'ebisasimero igoro yokobokigwa omwarimu onde agacha nere akarang'a kibona abairaneri gatiga ndache neriane nabo rirabe rikomo agachaka akamoboria ne abanto abagaki okoboria ne ichiko kirire rinene arora ng'a Yesu gakare gosaria amachiko gose naye igwerete ichiko kirire rinene Yesu akamoirani maega akamoira ase Deuteronomy isanemo ekebugo gia kane na ekia gatano akamotebi buna egoteba akayekwota yaani Yesu nomuya ere tari koirani mang'ana aye nonya kari Nyasaye nonya nabo amachikana ayaye lakini tari kobairaneri buna egento arusia omotwe ere gakare kobairaneri gochia ase amachiko kiagera na abasomi ba amachiko na abarimu igakare komoboria ng'aine richiko rinene ndiri ng'a mwanche Nyasaye nenkoro yao yonsi yaani ayo omogima bwanche Nyasaye ng'ana nderia bono akamoiraneria goetani buna abori ichiko kirinene Yesu akamatebiri ichiko rinene naende akamateineria akabere akamatei ng'a naende eria mwabone na igori nkaiga anche omoisangio buna bweanchete Nyasaye Yesu akamokoa bono nkorora tore ng'a igo omoriki omwarimu oyo bwa amachiko obeire omong'ao kobua bari bande bachete ase okomatema oyo buna acha bwancheranire ng'a iyo obomaene omwarimu koiraneiri buya abo buna gwatebire buya inki Yesu akamatebi ing'o oboruoti bwa Nyasaye mbori are korwa ase ing'ang'ore kero Yesu akamatebiga tamianeti ng'a osoire oboruoti bwa Nyasaye bwa igoro otatiga ekero togosoma mariko eri twasoma eyemo 15 togotebiwa ng'a Yesu ekero achete nere oboruoti obo akamatei ng'a bono toriare korwa ase oboruoti obo gwaikire ang'e noonda ninche oboruoti obo ng'ana Yesu ngotokurera are chingaki echiga ng'a twaikire chingaki chia omoerio Yesu ngochare obogima bwaito ng'aki bore igo torororo ase okomatema gose otorororo ase ogokora ogwancha kwaye obogima bwao ng'aki bore twakureirwe ng'a toitabere Nyasaye toitabere Yesu ase obogima bwaito egera torae naende gochi bosi abo tonyora oboruoti bwa kare na kare mwarimu koranga naende sabe nare gokorora gochia abo ngoteba iga twanyorire ekero togoclaunia ereseni eyonsi twanyorire ng'a Yesu nomonyamabera Yesu niga achete gotoria naende etokonyora ng'a abanto abange tibaigorete birengereri biabo bamanye ng'a oyo nomoruoti ochire gotoria ense na etokonyora ng'a ekero togokora gochia moina buya goteba ng'a abange baito nonya nintwe goikera rero iga ebinto togokora nonya na ase ekarumu mbiri kogokia Nyasaye nabo togenderete gokora aya atagwenereti naende abanto abange ase chinkoro chiaito nigo twekagete naki nigo torabaya lakini ntori abaya gose kobua abande naende egento kende Yesu agokwanera gochia moina agokorera pi ase egetabu giokogani kwa ebigori kegokorera naki orio orandie iga agokwanera igoro ya epasaka yaye orio orarie omobere one orio ogosami nyoru egetabu ekigokwanera kiarenge buya naki ng'a ekero togenderete koria epasaka eri yaye konywa amanyinga aye nomogati oye nigo tokoraba se lakini intwe ntorabete se gose nigo togenderete gotimba amariba naende twairana naende twaria omogati oria oye eki ngekonyarekana bono Yesu agoteba ng'a toigore ebirengererio tobe togotwara ime yaito ebirengereri bire ebiya erinde tomoikang'e Yesu natotori tayari natotoreti erinde ribaga ritigarete rike toirane asare tweitie ebibe biaito erinde tonyora obogima bwa kare na kare tosabe omonene oito mbiyamo nase emambia ya bono kwabeire amo naintwe korwa ekero twachaka kwegera twagoakeire ng'a mbuya mono tiga obonene bwago omokereri bwa igoro
nyasaye oito nabo oranyore twakwanire maminchano okogani kwao nabo oranyore ntokwaneti buna oganeti twasabire nyasaye oyarongeirie aye bweka twabere ebibe biaito twichoria omoika omochenu otorakera ring'ana naende otorae botambe ara omwanchi omotegereri ekero agendete gotegerera nyasaye obeka abanto baang'e erio okoirana kwao goche twasabire aya twegenete ase erieta ria Yesu Kristo oyore omobori oito. Amen.